Assalamualaikum. Kita akan menggambar burung. Kita mulai dengan menggambar paruh seperti ini. Kemudian kita buat badan, gambar bentuk seperti telur. Dan kita gambar kepala, sayap, kemudian kaki yang bertengger di atas ranting pohon. Kemudian digambar ekornya. Lalu jangan lupa kita gambar matanya. Untuk paruh, dia bercorak seperti ini. Ini adalah burung teko. Klik keranjang kuning untuk mewarnai bersama di video part selanjutnya. Terima kasih sudah menonton.